কয়টা তিনি দিবনি 12টা সাড়ে 12টা দিবি রকম খানা আকাইসা বানখুন্দি ফাইयै ani mo nok eksailya khai tongmani o nok tini bankuni fayi mo hakai bai sobai tin rok uri khangbai ja kheto digi rok ngai ani to kuno sorkarni hoite kuno facility kuno nok bo mayako tak sujoratoi kuno kichu mayako ngai abuni pore tak mo bai khangbai ja ngai mo parani bumu ngai to Islokipur Samplai 1 number ward sini mongka kamu ani bumu ngai samasoron debroma mani mo ani tong thainok tini ani tong thainok bayei tini mairung rok siwu yakoi jeng kuno tabuk kuno sini mairung rok sijak hain si jeng tin rok khosalai ko tak roti kuno jeng maya tiyang lai tong lai jakuta kalai sini PS ngkai mongya kami bolok ngkai bolok mongya kami